Meriah ukurta, banci denga kita ras-ras pulung i bas berngi enda, guna ncakapken kerna Tuhan Yesus, si reh i Surga nari, si nampati kegeluhen manusia ndai. Sikataken bujur man Tuhan Yesus, adi banci ras-ras denga kita pulung jenda. Gundari sipuji, sisembah Tuhan Yesus, rende kita, Tuhan Yesus mengasihi aku. Tuhan Yesus mengasihi aku. Dua, dua, ya. Tuhan Yesus mengasihi aku, tak kuasa lai mengalahkan Dia. Yesus berkorban bagi aku, sekarang ku miliknya. Sekarang ku milik Yesus, Yesus pun milikku. Bukan untuk sementara, tapi selamanya. Dulu ku tersesat dalam dosa, Yesus datang menyelamatkan daku. Ku diangkat-Nya dari dosa, sekarang ku milik-Nya. Sekarang ku milik Yesus, Yesus pun milikku. Bukan untuk sementara, tapi selamanya. Sekali nari siulihi. Tuhan Yesus mengasihi aku, tak kuasa lai mengalahkan Dia. Yesus berkorban bagi aku, sekarang ku milik-Nya. Sekarang ku milik Yesus, Yesus pun milikku. Bukan untuk sementara, tapi selamanya. Dulu ku tersesat dalam dosa, Yesus datang menyelamatkan daku. Ku diangkat-Nya dari dosa, sekarang ku milik-Nya. Sekarang ku milik Yesus, Yesus pun milikku. Bukan untuk sementara, tapi selamanya. Rende denga kita, sipuji Tuhan Yesus, nomor 2, Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Dua, dua, ya. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate perban dosaku. Yesus enggo mate gancihku. Dosaku enggo ipersana. Bujur kami man bandu, Tuhan Yesus, Dibata kami, Dibata si reh i Surga nari, jadi manusia gelah banci itandai kami Kam, Kam me Dibata si tuhu-tuhu. Genduari pulung kami, ate kami encakapken gelarNdu, Tuhan Yesus, Dibata si reh guna nampati kegeluhen kami. Ertoto kami man bandu gelah KesahNdu si Badialah si nampati kami, gelah banci iangkai kami perkataNdu si kari ibegi kami. Iserahken kami ibadah kami enda ku bas tanNdu, Tuhan Yesus, hadirlah Kam i je. Sanga kami muji nembah gelarNdu, sanga kami megiken perkataNdu. Enda me pertoton kami ras pengataken bujur kami man bandu, Tuhan Yesus, Dibata kami. I bas gelarNdu kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Rende kita, nomor dunge kari, sibegiken kata Dibata si pertama, Enggo Reh Penampat Geluhku, enda kari dua kali siendeken. Enggo reh penampat geluhku. Dua, dua, ya. Enggo reh penampat geluhku. Enda Tuhanku Yesus, Pepalemna si sakit pe, keleng atena aku. Seulihna berita e, kegiahen tuhu pe, e maka kupuji Kam, Yesus, Yesus, Yesus. Enggo reh penampat geluhku, enda Tuhanku Yesus, Pepalemna si sakit pe, keleng atena aku. Seulihna berita e, keriahen tuhu pe, e maka kupuji Kam, Yesus, Yesus, Yesus. Toto kita sekali nari. Ngaku kami ku lebe-lebendu, Tuhan Yesus, Dibata kami. Maka Kam nge ngenca penampat geluh kami. Sabap Kam erkuasa, Kam Dibata si tuhu-tuhu, si ngasup nampati geluh manusia. Enda kami enggo pulung i lebe-lebeNdu. Isembah kami Kam, ipuji kami Kam. Mindo aku man baNdu, gelah banci ieteh kami dosa ndai Dibata ngenca ngasup ngalamisa, ras Yesus me Dibata e. Ras dosa e ialemi sanga kami nggeluh denga i doni. Enda me pemindon suruh-suruhenNdu ku lebe-lebeNdu, gelah ipetangkasNdu perkataNdu enda man kami si pulung enda. Sada kal pe ula lewatken kami, sabap enggo taruhkenNdu kami ras-ras pulung ersembah man baNdu i bas berngi enda. Enda me berngi peduaken, pasu-pasu kalah. Uga pasu-pasuNdu berngi si pertama, pasu-pasu ka berngi si peduaken enda. Gelah banci malem ate kami nggeluh doni enda, ban enggo teh kami Yesus ndai me si ngalemi dosa, ban enggo bereken kami dosa-dosa kami ndai man baNdu. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Sinen, si ulihi si ndai ma, si nomor 7. Si nomor 7 si ulihi. Si ulihi ma, Yesus nelamatken arah dosa, bage bana ma. Adi murid pustakandu, baca enda malah lengkap bana ayatna, jadi dua ayat ngenca. Apai kam nangani pustakandu, lit denga pustakanta lebe. Banci je bukandu. Markus pasal 2 ayat 1 seh ayat 10. Markus pasal 2 ayat 1 seh ayat 10. Adi judulna bas Pustaka Si Badia, ipepalemi Yesus sekalak si pangpangen. Ndai me sibegi, apai kak dupayon ipepalemi Yesus sekalak si pangpangen, ntah ialemi Yesus dosana? Enggo teru ceritana ma? Atena enda jumpaina Yesus, sebab tehna adi jumpa kari ras Yesus enda, malem nge pinakitna. Uga nande Yesus, mela nde pangpangen nde pepalemna. Nah, kai pepalemna? Dosa. E maka cocok kami enda siganti. Isasapken Yesus dosa. Isasapken Yesus dosana. Kari bagi sini bas peduaken, uga cara Yesus ngasapken dosa. Nah, kue ke betul. Kali kesimpulan disungkun. Kenca lepas piga-piga wari, mulihken Yesus ku Kapernaum. Mintes mbar berita maka Ia i rumah. E maka Yesus enda ku ja saja Ia nggo teh kalak. Mis ulung-ulung kalak engkai. Ban merincuh ia megi sora Yesus. Ban tehna Yesus enda ngajar. Mas begi masih pun kita mah, ku ja saja Yesus ngajar ia. Enda mis nterem jelma, engkai. Enggo populer, enggo terkenal. Enggo idah kalak kuasana. Kulikan. Kenca lepas piga-piga wari, mulihken Yesus ku Kapernaum. Enda kuta. Enda kuta enda kai Bukit Agung. Desa Bukit Agung, enda pe kuta Kapernaum. Enda daerah Israel. Mintes mbar berita maka Ia i rumah. Mbar berita Yesus i rumah. Ayat 2. E maka nterem jelma rehen seh maka rumah ndai enggo picet. I lebe-lebe pintun pe nterem jelma. Enda me situasina. Yesus enggo populer. E maka ku ja saja Ia, mis dahi kalak. Ndai pe idah nge. Ngadi kita lebe, bagi mana ajar-ajarna. Bagi mana ndai ma. Iya. Idah kalak ia mis reh kalak e dilaki saja reh piga? 5.000. Lenga diberu ras anak. E maka Yesus enda enggo populer seh. E maka enda pe ku Kapernaum ia, mbar berita, mis ka pisak rumah. Kulihi. E maka nterem jelma rehen seh maka rumah ndai enggo picet. I lebe-lebe pintun pe nterem jelma sanga Yesus ngajar. Reh empat kalak dilaki ngelanja sekalak si pangpangen. Ise si reh ndai? Empat kalak dilaki lanjana sekalak si pangpangen. Kulihi. Kulihi ayat 2 ma. E maka nterem jelma rehen seh maka rumah ndai enggo picet. Oke, i lebe-lebe pintun pe nterem jelma. Sanga Yesus ngajar. Enggo piga kali Yesus ngajar? Setiap ia jumpa ras jelma ngajar, ia. Ban guru kin ia. Dibata kin ia. Adi nina Nikodemus ras Johanes, uga akapndu? Pernah ugendu? Uga nina Nikodemus man Yesus. Kam me guru si isuruh Dibata. E maka adi pintar atendu Yesus bagi gurundu. E enggo pasti kam pintar. Oh, ia me guru si isuruh Dibata, kulihi. Sanga Yesus ngajar, reh empat kalak dilaki ngelanja sekalak si pangpangen. Pangpangen enda kai, mate serapen ma, stroke. Sekalak stroke, empat si ngelanja. Terusken, empat. Perban picetna rumah, lanai lit dalan naruhken si pangpangen e man Yesus. Jumpa halangen, jumpa. Kai gunana halangen enda? Enda halangen enda membuktiken ngadi ja kerincuhenndu jumpa ras Yesus. Sada nari. Ngenenca ngadi ja kin imanndu, ngadi ja kin kam perlu nandangi Yesus e. Enda. Oe. Adi perlu kal kam ras Yesus, tehndu kal ia Dibata, e kok udah bener pe si kinjar nge ma. Kan perlu kita. Adi la kita perlu akapndu. Malah kita merenjo. Elah, lah. E maka enda gua. Lit kang gunana, adi Sakeus ndai gua akapndu. Sakeus ndai pe idah Yesus, maka la peduli ia rintangen, nangkihna kayu, padahal ia kepala. E maka gua akapndu. Mari nusurken Sakeus, sendah kesilang aku. E maka perlu kang tantangen enda membuktiken ngadi ja kam perluna nandangi Yesus. Oh. Merga Yesus e. Kulihi. Perbahan picetna rumah lanai lit dalan naruhken si pangpangen e man Yesus. E maka italangi si empat kalak ndai tarum rumah ningtangken ingan Yesus. Bas adi bas zaman e rumahna ja, ia ma, atapna la seng bagenda. Ia atapna genteng, banci buka. E maka talangi kalak ndai. Terusken. Itantangna kalak si pangpangen e ras tilamna ku teruk. E maka nina Yesus akapndu, ngidah belinna kiniteken kalak enda. Maka nina Yesus man bana, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Lit kiniteken? Lit. Ise ngidahsa? Yesus. Adi jenda kuoge-oge bukuna enda ndai bagenda nina. Enda bahasa Indonesia. Semua orang yang di atapnya bisa dibuka, semua rumah orang ini atapnya bisa dibuka. Dan dari situlah orang ini menurunkan orang lumpuh ini supaya berjumpa dengan Yesus. Iman orang ini pada waktu itu, kalau belum berjumpa dengan Yesus, belum bisa disembuhkan. Sadar-sadar pula. Ise? Yesus. Kuasa Yesus mereka tahu. Kalau orang lumpuh ini dibawa ke hadapan Yesus, pasti sembuh. Maka mereka mengusahakannya supaya berjumpa dengan Yesus. Kam lit denga kin dalan si e, ban? Yesus nari ngenca si banci pepalem ia. E maka la jadi halangen man bana. Ban lit imanna. Ence jumpa ba, si oge sekali. Kuga ayat 4 nari. Oke, ma? Perban picetna rumah lanai lit dalan naruhken si pangpangen enda man Yesus. E maka italangi si empat kalak ndai tarung rumah ningtangken ingan Yesus. Kenca talang, itantanna kalak si pangpangen e ras tilamna ku teruh. Ngidah belinna kiniteken kalak enda, nina Yesus man si pangpangen ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Pertama lebe, kiniteken ise nge kak ndai? La banci lang si empat. La banci lang si sakit pe arus nge kinitekenna. Lang guru pas dewa si lagi. E maka limana ia erkiniteken njumpai Yesus. Arah kai idah kinitekenna? Arah jelma si enggak, si lanai banci, si nterem ndai. Arah rintangen ndai. Rintangen ndai membuktiken sejauh mana iman orang ini. Apakah betul-betul ada? Apakah betul-betul percaya bahwa Yesus cuma bisa menyembuhkannya? E maka imanna. E maka la, tidak takut akan risiko. Buka atap rumah, buka. Persoalan belakang. Tujuan apa? Supaya berjumpa dengan Yesus. Gelah malem kade-kadengku enda ndai. Nah, diteruskan. E maka kuana Yesus kak ndu. Ngidah belinna kiniteken kalak enda, e maka nina Yesus man si pangpangen ndai, "O anakku, dosandu enggo." La, la, kai pe arapken kalak ndai? Malem pinakit kalimbubuна. Pepalem Yesus. Pepalem. Tapi labo nomor sada. Kai si nomor sada? "O anakku, dosandu enggo." E maka, ayo bage ka, kusuka bage penungkunen. Adi bage kan dosana nge maka ia sakit. Banci jadi. Kan dosana maka ia pangpangen. Banci. E maka si perlu kai? Dosa alemi. Lang ngerti kali apa si Johanes katakenna, pentang ia, ma bage? Pentang ia tentang tubuh. E maka lu kena serajar. Dosana nge enda dosa orang tuana nina. Bak Yesus. Labo dosana, labo dosa orang tuana. Gelah termulia Dibata i bas geluhna. Gelah idahna kuasa Dibata. E maka bas penungkun ndai ya, adi nungkun kam umpamana, berdosa ndai maka pangpangen, e banci jadi. Sebab enda me sikap Tuhan Yesus. E maka pinakit, pinakit dosa lit. Enda dulu. Tek kami. Lit pinakit dosa. Banci banna kulanta enda pe akibatna. Kulika. Ngidah belinna kiniteken kalak enda. Maka nina Yesus man si pangpangen ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Jelas? Jelas. Apa kok kurang jelas e? Ja kurang jelasna, enggo jelas kerina. Maka kataken Yesus, dosa enggo ialemi. Nah, siterusken terus. Piga-piga guru agama si kundul i je nungkun i bas ukurna, "Engkai maka bage kal pangna ia ngerana?" Enda dulu, enggo ka jumpa tantangen si peduaken. "Engkai maka bage pangna ia ngerana?" Seterusna. Ia ncikuraki Dibata. Ise pe labo ngasup ngalemi dosa sekatan surat, si bentuk undang-undang, aturna si nandai Dibata, enda me. Pengangkanna lit? Lit. Kam pe kawai pengangkanndu. Kai pe pengangkanna? Ise pe labo ngasup ngalemi dosa sekatan benar. E maka benar pengangkan guru-guru agama, saja ngenca la tandaina ise Dibata. La tehna ise Dibata. La tehna Yesus ndai me Dibata. E maka bas, oke, nilai menik bage. Bas judul darat. Enda darat na gua nina ma. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata, enda dulu suruh Dibata ia, halang tangtangna. Reh labo guna ielai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem. E maka benar pengangkan guru-guru agama. Si perlu kutambahi kai? Penandaina kerna Dibata. Pengakanndu pe benar nge. Tehndu nge umpamana bas Dibata ngalemi dosa, tapi la tehndu uga carana mereken dosandu. Kuakap tehndu Dibata ngalemi dosa. La tehndu carana uga mereken dosandu. Dibata si apai pe la tehndu. Enda Yesus. E banci kai sungkun-sungkun, banci ukurindu. Pernah dage berekenndu dosandu man Yesus? Malang, bandu saja bagenda. Alemi salah kami si kuinget, si la kuinget. Kusa kam aku dosa e? Ku awang-awang. Jawab sampai awang-awang. Me jelas. Bagi rendinta. Ma harus lit jelmana. Kulihi. Minta si piga-piga guru agama si kudul i je nungkun i bas ukurna, engkai maka bage kal pangna ia ngerana? Kai nina Yesus? O anakku, dosandu enggo ialemi. Man bandu enggo kataken Yesus bage. Man bangku enggo kataken Yesus bage. Man bangku enggo kataken Yesus bage. Dosandu enggo ialemi, aku enggo anak-anak Dibata, kam enggo. Mai kita ku jenda, ndauh ku jenda 13 jam naik motor kapndu. 15 jam. Gelah sidat kari e. E maka kuana ndai, piga-piga guru agama si kundul i je nungkun i bas ukurna, engkai maka bage kal pangna ia ngerana? Ia ncikuraki Dibata, ise pe labo ngasup ngalemi dosa sekatan Dibata. Benar pengangkan kalak enda, tapi penandaina kerna Dibata man tambahen. Labo ia salah e. Engka maka pesikap Yesus. Kita pe labo salah, langa pernah siabuken dosanta. Engka maka sibegi ceritana berngi enda. E maka banci kam nungkun, uga dage kuban carana ngakuken dosa nindu. Asal enggo tehndu dosandu, enggo gampang. Sada tehndu dosandu, peduaken tehndu Yesus si ngalemi dosa, enggo murah. Bereken saja bana. Adi melket uista, kai si baba? Rinso. Mai si baba ku loa, cuci je murah. Mana oto kerina duduk ndai. Marawa binak gemuk bandu. Bantang tu binak gemuk orang rudei nama bage. E maka babandu kula. Oh, babandu rinso. Bage kam keren, mis kam keren bersih dosandu banna. Adi paslah inganna. Adi paslah inganna. Kai sungkunndu ya? Dosa enda senir sampah. Adi ingan sampah sama kusen tamaindu. Adi kami jadi ka motor sampah. Adi nari motor sampah, enggo lumba-lumba kerna nama sampah nandana. Si belakang pe tama kerinana. Ban rias angkutna sekali kerina. Uga bauna pe angkutna, ban e kin dahinna. Siterusken. Ayat 8 genduari. Minter ieteh Yesus perukuren kalak enda. Ma hebat kal Yesus. Bas pusuhna dengan ndai. Minter Yesus perukurenna ndai, kai ndai perukurenna? Ia ncukuraki Dibata. Minter ieteh Yesus perukuren kalak enda, e maka nina Yesus man bana, "Engkai maka bage perukurenndu?" Ipandangna, labo salahkenna ya. E maka labo kita salah, la seh teh gundari. Enggo me seh teh Dibata ngalemi dosa. Enggo me seh teh mehuli ajaren gereja mehuli. Tapi sada kal kuncina la sidat. La seh teh Yesus me si ngalemi dosa. Asal enggo tehndu, enggo kam makmur. Enggo kam makmur. Sidah kal gua permakmurna ia, dan mesti kal mulih ia. Siterusken. Minter ieteh Yesus perukuren kalak enda. E maka nina Yesus man bana, "Engkai maka bage perukuren? Sukaken kin ngatakenca man kalak si pangpangen enda, 'Dosandu enggo ialemi,' asangken kekeken angkat tilamndu erdalanlah? Kucidahken pe man bandu maka lit kuasa i bas Anak Manusia si isuruh Dibata guna ngalemi dosa i doni enda." Kai? Kucidahken pe man bandu. Jangan kucidahken Yesus. Lit kuasa Anak Manusia si isuruh Dibata ngalemi dosa i doni. Labo kari kita sanga lit tuduh kini alemi dosa. La surga, la kam bera-bera. Inget dulu. Ingetndu e. Kecewa kal kam kari. Labo i surga. E maka adi kami bage, sebab kami. Adi kami biasana ngeliturgiken, mis kak tutup peti. E maka mis mamang ate kalak, dik baru kota kalak. Mulai kan ningen liturgi tutup peti. Itu maka tutup peti nina. Ia lanai bo banci sasapken dosana ning kam. Liturgi enda gelah begindu penghiburen. Ia enggo dung sekerajangenna, adi ku surga kin ia, ku surga lah ia. Adi ku neraka kin ia, ku neraka lah ia. Liturgi enda gelah sikuruken ia, gelah mulihken ia jadi abu taneh. E ngenca baginta. E maka adina sangkut pautna liturgi, liturgi pendeta lah umpamana. Lanai lit ras pengalemi dosa. E maka selamat jalan ke rumah Bapa di surga pe ninta lanai bo lit gunana. Lanai gunana. Engkai me bage? Enggo me seh jah adi seh i sada nari. Enggo me seh bas aronna ndai adi dalaken ia ku rumah Bapa di surga. E maka, meriah kam, Mak. Selamat jalan ke rumah Bapa di surga. Dage kaka dage bano bage latah me bage. Lah kasih teh. Siterusken. Tapi enda ndia teta. Jah dosa alemi doni. Anak Manusia berkuasa mengampuni dosa di dunia ini. Di luar dunia tidak berkuasa, tidak berkuasa. Labo berarti la ia megegeh ya. Enggo tetapkenna bage. Ia erkuasa, ergegeh ia. Enggo tetapkenna maka doni me alemi dosa. Lanai banci. La banci bas perdalanen. Pagi banci kak sida, ma pagi sicubaken cuba sinen. Ingan kalak mate, gelah tehndu ca ingan kalak mate. Alang adi menurut kalak Karo, ingan kalak mate, nunggu malem atena nina, pagi cuba sioge. Gelah tehndu. E maka, labo bage erdalan ia. Langsung ngeseh. Adi malaikat ma hitungan detik banci ngeseh surga. Adi Dibata, Dibata kal erkuasa. Labo ndekah nimai. Siterusken. Kucidahken pe man bandu maka lit kuasa Anak Manusia si isuruh Dibata guna ngalemi dosa i doni. Enggo saya kunci dai. Ise Anak Manusia? Yesus. E maka gua nina ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Seh min jenda si begi kataken Yesus man banta sekalak-sekalak gelah malem ateta nggeluh. Aku bage da kak ini kurusu. Tehndu kai akar masalah keributen doni? Sada ngenca. Dosa. Di luar dosa la lit keributen kai pe. Sanga jadiken Dibata kerinana doni. Langa jadi manusia mehuli kerinana. Jadikenna Adam ras Hawa mehuli kal kerinana. Sesuai kal ras rencana Dibata. Ence turah dosa, adi langa turah dosa, arimo gagat. Dandu, arimo gagat. Manusia pe kai panganna? Buah batang kayu panganna. Buah batang kayu panganna. Ence turah dosa uga, arimo ngata. Duri enggo lit, pernah ngena duri? Meh rusak nalurina. Ence turah dosa, ence turah dosa makana turah duri. Ence turah dosa maka susah cari duit. Susah. Turus-turus panasndu. Maka kena Dibata, ence turah dosa, ence ada hukumen turus panas. Mesui akapndu sanga mupus. Ence turah dosa. E maka dosa me sumber masalah dunia. E maka ada aku lucu aku akap. Pernah kau bage dadi. Lit kak ndu sada negara gia doni enda cakapken si mehuli. Negara jah senjata pebuena, negara jah senjata pebuena, negara jah pertahanan pegegehina. Lit, sada kal pe la lit. Sada kal pe la lit, uga si banna ke, si cetak Pustaka Si Badia 30 juta, si bagiken la lit. Guna la lit. La lit. Engkai? Ban dosa. Lanai meni kang Gideon, na kelompok Gideon, dua melala, nai Alkitab lagi kitik ma. Ah, nai melala nai setan bagi-bagikenna. E maka kita pe genduari Alkitab si bas kami, e nama la nggalar si ban. Guri mereka duitna. Kai tujunna? Gelah tehndu doni alemi dosa. Kulika. Sukahen kin ngatakenca man kalak si pang-pangen ndena, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Asangken kekeken angkat tilamndu erdalanlah. Kucidahken pe man bandu maka lit kuasa i bas Anak Manusia si isuruh Dibata guna ngalemi dosa, ido. E maka nina Yesus man kalak si pang-pangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Sanga si e minter ia keke i lebe-lebe jelma si nterem, janah iangkatna tilamna, jenari berkat ia. Buktina ia enggo malem, berkat ia ku rumah. Dosa ialemi i doni. O anakku, dosandu enggo ialemi. E maka Dibata la pernah naktaki piga dosa. Sada ngenca taktaki Dibata, la kam nggit mereken dosandu man baNa. La ngadi sada kol diesel pe dosata alokenNa. Ndai me sioge. Aminna dosandu mbiring bagi enggo. Mulihi menter bagi kapas. Kulika. Sanga si e minter ia keke i lebe-lebe jelma si nterem, janah iangkatna tilamna, berkat ia, mamang kal ate kalak ngidahsa. E maka ipujina Dibata nina, "Lenga pernah idah kami kejadin si bagenda." Kejadin si uga, dosana alemi, malem ka ia. Kam enggo pernah begindu cerita dosa alemi? Dosa ialemi. La mbera-mbera, la nce tadingken doni. Pasti. O anakku, dosandu enggo, ise ngataken ceda? Yesus. E maka ja dage alemina dosa, e sekali sioge. Bas kayu persilang, nderkuh ia. "Eloi, Eloi, lama sabaktani? O Dibataku, o Dibataku, engkai maka aku tadingken Kam?" Jah ndai me ia ngalemi dosa manusia. Bage das motor kita ma, jenari kita kerinci, lit nusur temanta, "Aku nggalari ongkosndu," ninta, nusur di SP6. Kerinci kari nusur kita, mesti si kari duana. E maka, "O anakku, dosandu enggo alemi," enda Yesus bas kayu persilang kari galarina. E maka ningku ndai, sumber masalah doni, sumber masalah manusia, sumber masalah keluarga sada ngenca, dosa. Lit sungkunndu? O anakku, dosandu enggo ialemi, suli ka sioge, gelah banci kari sidah. Kuulika kuoge ma? Ayat 5 nari. Ngidah belinna kiniteken kalak enda, e maka nina Yesus man si pang-pangen ndai. Uga nina Yesus, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Terus, piga-piga guru agama si kundul i je nungkun i bas ukurna, "Engkai maka bage pangna ia ngerana?" Enda guru-guru agama, la tehna Yesus enda me Dibata si ngalemi dosa. E maka dah pakuken nge ia, pakuken ia man Pilatus. E maka guru-guru agama nge makuken Yesus. Lang Pilatus ma pulahi ia nina nge. Tentera Roma ban ia selaku tentera. Ma harus ia bagian eksekusinya. La si makuken guru-guru agama. Kulihi. Engkai maka bage kal pangna ia ngerana, ia ncikuraki Dibata. Ise pe labo ngasup ngalemi dosa sekatan Dibata. Benar, benar pengangkan kalak enda ndai. Dibata kin ngenca ngasup ngalemi dosa. Tapi si kurang pengangkanna kai? La tehna. Yesus enda me Dibata. Kam tehndu Yesus Dibata si ngalemi dosa? La akapndu enggo KTP-ta Kristen, enggo ta pendidiken, enggo alemi dosa? Ela. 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 Dage uga, bereken man Yesus. Banci kak nunggu tukurndu rinso bajuta dia berkat tukur rinso amparken bas-bas ko bersih keria. Baba ku lau. Sebab lau nge kari nucisa. Putus. Minter sieteh Yesus perukuren kalak enda. E maka nina Yesus man bana, "Engkai maka bage perukuren?" Enda guru agama e, "Engkai maka bage perukuren?" Minter sieteh Yesus perukuren kalak enda, e maka nina Yesus man bana, "Engkai maka bage perukuren? Sukan kin ngatakenca man kalak si pangpangen enda, 'Dosandu enggo ialemi,' asangken kekeken angkat tilamndu erdalanlah?" Man banta apai kan sukahne? Maka man banta apai kan sukah e? La sukah e. E maka ndai ma kuatangka bandu ma, lit bapakku tading kuta, umurna lebih 100, pangpangen je, formalinna enggo sikap. Enggo sikap je gelahna ia mate kita suntik. Kepeken ia pangpangen ndai man dosana. Aku kena dosana ndai, pagi enggo ku kede kopi ia. Ai enggo sapu kalak mata kalak e, beguna nina. Ban dosana ndai ia pangpang. E maka berekenna dosana man Tuhan Yesus, enggo banci ia ku kede kopi. Siterusken. Sukahen kin ngatakenca man kalak enda, sukahen kin ngatakenca man kalak si pangpangen enda, "Dosandu enggo ialemi," asangken kekeken angkat tilamndu erdalanlah? Kucidahken pe man bandu maka lit kuasa i bas Anak Manusia, si isuruh Dibata guna ngalemi dosa i doni enda. Sa alemi dosa. Doni, enggo tas begini, enggo begindo e. Doni alemi dosa, si ngalemisa Anak Manusia. E maka bas tema enda ndai, ia reh labo guna elai, tapi guna ngelai. Janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Enggo terdaya kerina manusia ndai. Enggo iteruh pernembeh ate Dibata, upah dosa, maut. E maka reh ia ras gelah banci kita itebusina. Kai sungkunndu ya? E maka enda mecile banna, kuoge man bandu, bas keridah. Nah. Hai anakku, dosamu sudah diampuni. Siapa yang dapat mengampuni dosa selain Allah sendiri? Berarti perbuatan kita pun tidak akan mengampuni. Perbuatan, kan perbuatan. Lagu mehuli. Berarti perbuatan kita pun tidak dapat mengampuni. Karena hanya Allah sajalah yang dapat mengampuni dosa. Ahli-ahli Taurat dan saat mendengar perkataan Yesus ini sangat terkejut. Tetapi mereka tidak mengungkapkan. Mereka berpikir dalam hatinya, "Siapakah orang ini?" E maka perbuatenta la banci ngalemi dosa. E maka Yesus ngatakenca, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Enggo begindu? Kuala enggo begindu, e? Lenga begindu maka Yesus me si ngalemi dosa. Doni me alemi dosa. E tuhu e. Kai itu sungkunndu ya? Lit sungkunndu. E maka dosa me erbanca kita sirang ras Dibata. Enca dosa ndai nge maka enggo lit duri, enggo curu-curu panas. Enggo mesui ate. O anakku, dosandu enggo ialemi. Kucidahken pe man bandu maka lit kuasa Anak Manusia si isuruh Dibata guna ngalemi dosa i doni. Kekeken angkat tilam, jadi, jadi. Ban erkuasa ia. Ajaib nama Yesus. Ai enggo me ka anu kita pangkar, enggo begitu, ai. Maka perlu nge kusur-kusur bas pusuh. Lit denga kesempatan. Sanga reh udan tamalah emberndu ndarat. Adi lanai kari udan tamandu ndarat, ai abu nge datndu. Sanga Dibata je begitu tangkas man bandu, doni alemi dosa, lit dosandu, berekenlah man bandu. E maka ndai si oge ma, marilah sidungi. Kam enggo kubang-kubang ibahan dosa. Gelah kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna mbiring bagi tengguang, mulihi menter bagi kapas. Engkai maka bagena Yesus? Engkai ka makana reh Yesus ku doni? Ban Ia kal nge mempunyai andil 100% nandangi kita. La kal atena lit manusia bene. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, Yohanes 3:16, sehingga Dia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Gelah ula kam bene. Lit sungkunndu, alai lah enggo dung tehta, minem. Cubaken. Adi Yesus la reh, berarti manusia la selamat. Weh. Berarti karena pengasihan Tuhanlah maka manusia selamat. Bukan itu? Karena pengasihan Tuhanlah maka manusia selamat. Betul. Berarti adi la lazim para Yesus, berarti la selamat. La lit. La lit. Berarti nina Dibata Maha Pengasih, Maha Penyayang nina. Betul, betul kaidah. Dibata Maha Pengasih, Maha Penyayang. Aku ingat bantu. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Maha Pengasih, Maha Pengasih. Maha Penyayang, Maha Penyayang. Begitu besar kasih. Sehingga Dia mengaruniakan Anak-Nya. Sada kal sampai kena, lagi kadu bikin kasihna. Supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang, i ja kadu la Maha Pengasih ia. Seh kal Ia Maha Pengasihna, seh kal Ia Maha Penyayangnya. Berarti kalau langsung ke Dibata, manusia tidak jumpa. Berarti la seh berarti, Bang. Bukan itu, Bang? Adi la Yesus turun, berarti manusia la seh Dibata. Nah. Nah. Karena manusia tidak bisa melihat Dibata. Betul. Karena Dia menjelma jadi manusia lah, maka jadi. Oh, betul. Betul. E maka adi la Ia reh, la lit. Adi la lit Natal, la lit pengalemi dosa. Enca lit Natal maka lit Paskah. Bas Perjanjian Baru. Betul. E maka adi sinen umpamana Johanes 14, Johanes 14 ayat 6. Kam cuma baca asa, idah dulu denga. Johanes 14 ayat 6. Datndu? Johanes 14 ayat 6. Halaman, oh. Coba kan? Ayat 6. Jawab Yesus man Tomas, "Aku kap dalanna, rumah Dibata. Janah i bas Aku teridah kai si benar kerna Dibata. Bage pe Aku kap sumbul kegeluhen. Ise pe labo seh ku Bapa, la pin arah Aku." Ma jelas? Mulih oke. Erjabap Yesus man Tomas, "Aku kap dalanna kempak Dibata. Janah," kuli, "Aku kap dalanna kempak Dibata, janah i bas Aku teridah kai si benar kerna." E maka pelajarindu tentu Dibata, Yesuslah pelajari. Nah, Yesuslah pelajari. Nah, kuli. "Aku kap dalanna kempak Dibata, janah i bas Aku teridah kai si benar kerna Dibata, bage pe Aku kap sumbul kegeluhen. E maka langsung kena ndai. Ise pe la seh ku Bapa adi la arah aku. Bapa surga ninta ma? Ise pe. Aku pe la banci seh ku Bapa la arah Yesus. Kam pe bage. Guru-guru agama pe bage. Kalak Amerika pe bage. Yesus. E maka benar pengangkanndu ndai. Adi la arah Yesus la keselamatan la lit. Sada adi si oge Kisah Para Rasul 4 kuakap. Kisah Para Rasul 4 ayat 12. Kisah Rasul, Perbahan Rasul-Rasul, halaman 187. Halaman 187. Udah, do? Ise kita ngogesa ya, si kita ngogesa enda, si ngondatsa. Arah si diberu ise ngogesa. 12. Arah Yesus ngenca maka kita banci terkelin. Sebab i belang-belang doni enda la lit itetapken Dibata gelar si deban, si erbahanca kita terkelin. Betul. Ndai Tuhan Yesus ngatakenca. Enda Petrus ngatakenca. Uga nina, arah Yesus ngenca. Lain dalan si deban, adi ngenca pe la lit, bage. Arah Yesus ngenca maka banci kita terkelin. Sebab i belang-belang doni enda la lit itetapken Dibata gelar si deban si erbahanca kita arah Yesus ngenca. Adi bahasa Indonesia, tidak ada nama lain yang dapat di bawah kolong langit ini, nina, yang memberi keselamatan. E maka adi la reh Yesus nindu, adi la reh Yesus gelap dunia. Enggo dem neraka, adi la reh Yesus. E maka dikataken Yesus, "O anakku, dosandu enggo ialemi." E maka pas tema terlebih, kuga nina. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh, labo guna ielai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. E maka nterem pagi surga, ikut kami sada. Arah Yesus, aku kap dalanna ku Dibata, bage ndai. I bas aku teridah kai si benar kerna Dibata, bage pe aku kap sumber kegeluhen. Ise pe la seh ku Bapa adi la arah. E maka kalak si uga ulina pe ia, adi la dalanina arah Yesus, la ia banci seh surga. Uga lat-latna pe ia, adi dalanina arah Yesus, pasti ia seh surga. Enda budak dua. Uga ulina pe ia, la banci seh surga, adi la arah Yesus. Tapi uga la tengkana pe ia, adi dalanina arah Yesus, pasti ia seh surga. Jadi ngasup ndu ya. Menarik kakak perjumpaan tengah hari bage me. Nunggu kam, tersabap ka. E maka ningku ndai, uga kin maka reh Yesus. E nindu ndai ma, berarti dia tidak maha pengasih dan maha penyayang. Allah itu sangat maha kasih dan sangat maha penyayang. Karena begitu besar kasih Allah. Sehingga Dia mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Tapi la banci lang. Ia adil ka. Uga adilna. Adi sambungndu ku teruh Johanes 3 ayat 16 ada, ayat 17, ai gurut kang saya kak megi-megi, bagenda nina. Oke. Perban keleng-keleng Dibata doni enda, Johanes 3:16. E maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah kerina kalak si tek man Anak e la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkelin-kelin. Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni, labo jadi hakim. Enda me keleng ate, la ia hakim. Adi hakim kuakapndu, salah hukum. Ialah hakim. Tapi jadi si engkelini manusia, si nelamatken. Nah. Ise tek man Anak Dibata e la iukum, ayat 18. Tapi ise la tek enggo kena ukumen. E maka la kita tek man Anak Dibata, man Yesus, kita enggo kena ukumen sebelum aloken pengukumen si rasa lalap. Sebab la Ise tek man Anak Dibata e la iukum, tapi ise la tek enggo kena ukumen. Sabap la ia tek man Anak Dibata si Tonggal. Ukumen e, e me kap. Terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap asa terang e, sabap jahat perbahanen. Bedahndu? Ia kasih, sangat maha kasih, sangat maha penyayang. Dibata ise kin kak nunggit mate kayu persilang ya? Coba. Guna kalak perdosa ia, la guna kalak bujur. Maka adi guna kalak bujur kita kari kin nge si gegeh-gegeh, man bujur seteh ia. Tapi Yesus guna kalak salah ka, guna aku salah, guna kam salah ia nggit mate i kayu persilang. Sanga kita erdosa ka ya. Sanga kita erdosa, jem ia nggit mate i kayu persilang. Langa adi guna kalak bujur, nggit nge kita setahan, ma nggit setahan kita. Bujur kena ia ganggu kalak masih bela. Yesus la bage. Ia reh guna nelamatken kalak perdosa. Lit denga sungkunndu, adi lanai lit, minem kita, rende kita piga-piga lagu, terus kita akan peduaken. Genduari rende kita bas nomor 2, Yesus enggo mate gantiku. Yesus enggo mate gantiku. Yesus enggo mate gantiku. Dua, dua, ya. Yesus enggo mate gantiku. Yesus enggo mate gantiku. Yesus enggo mate perban dosangku. Yesus enggo mate gantiku. Dosangku enggo ipersakna. Dosangku enggo ipersakna. Ipersakna i kayu persilang, dosangku enggo ipersakna. I bas Yesus aku rembak. I bas Yesus aku rembak. Rembak ras Dibata si njadikenku. I bas Yesus aku rembak. Mesikapna inganku pe. Mesikapna inganku pe. Ingan i surga si rasa lalap, pesikapna inganku pe. Ku sioge ndai me, i ja dosa banci ialemi itandai? Ue, i doni enda, janah Tuhan Yesus ngenca banci si ngalemi dosa. Kita kalak perdosa? Ue, Tuhan Yesus ndai ngenca banci ngalemi dosanta. Rende kita nomor 1, Tuhan Yesus mengasihi aku, bait si peduaken si endeken. Dulu ku tersesat dalam dosa, Yesus datang menyelamatkan daku. Dulu ku tersesat dalam dosa, Yesus datang menyelamatkan daku. Dua, dua, ya. Dulu ku tersesat dalam dosa, Yesus datang menyelamatkan daku. Ku diangkat-Nya dari dosa. Dibata si peduaken. Siulihi laguta nomor 2 ndai, Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Dua, dua, ya. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate perban dosangku. Yesus enggo mate gancihku. Dosaku enggo ipersana. Dosaku enggo ipersana. Ipersana i kayu persilang, dosaku enggo ipersana. I bas Yesus aku rembak. I bas Yesus aku rembak. Rembak ras Dibata si njadikenku, i bas Yesus aku rembak. Pesikapna inganku pe, pesikapna inganku pe. Ingan i surga si rasa lalap, pesikapna inganku pe. Toto kita. Jelas ibegi kami maka i doni me dosa ialemi, ras si ngalemisa Yesus. Bujur Tuhan Yesus pasu-pasu kami, gelah banci ibereken kami, iakuken kami, ikataken kami dosa-dosa kami ndai man baNdu, gelah banci ialemindu. Sabap Kam Dibata Maha Pengasih, Maha Penyayang. E maka reh Kam ku doni gelah banci ngalemi dosa kami, e me Kam bas mate i kayu persilang. Oge kami denga ate kami uga kematenNdu kayu persilang guna dosa-dosa kami ndai. Sada si arapken kami, Kesah Si BadiaNdulah si ngajari kami, si tangkas perkataanNdu man kami sekalak-sekalak. Sekali nari ertoto aku suruh-suruhen. Nusurlah pasu-pasu pertendin nandangi kami si pulung enda, gelah lit kami dosa-dosa kami ialemi. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Sioge bagian kepiga enda ya, bagian ke-8, kematen Yesus. Kematen Yesus. Enda bas Markus pasal 15. Jenda pe telu ayat jabanna ma. Sioge ka bas bukuta, bas Alkitabta. Markus pasal 15, halaman piga enda? Halaman 84. Markus 15 mulai ayat 33 seh kari ku ayat 41. Pedah do? Oke, kena ajar-ajar ma. Janah kam minem. Janah pan ka senekna. Minem kam. Gelah banci gula, gelah banci sidah. Minem kam. Enggo tumbuk tehna? Oke. Adi enggo tumbuk, oke. Kematen Yesus. Jam 12 ciger, seh jam 3 gelap kerina daerah e. Jam 3 serko Yesus alu begang, "Eloi, Eloi, lama sabatani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka Aku itadingken Kam?" Piga-piga kalak si tedis i je megi Yesus serko, e maka nina, "Begikenlah, idilona Elia." E maka minter kiam sekalak ncelupken bunga karang ku bas anggur si macem, jenari icucukkenna ku ujung balah, kenca bage idudurkenna gelah icepcep Yesus, nina, "Sitibai cuba." Kulihi, sitibai cuba, ntah reh kin Elia pesusu ia i datas kayu persilang e nari? E maka nderkuh Yesus alu megang sorana, jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton erbelah dua das nari ku teruh. Kepala perajurit si tedis i je ngidah Yesus nderkuh seh bate. E maka nina, "Tuhu-tuhu ia Anak Dibata." Lit piga-piga diberu natap i dauh-dauh nari, i je pe Maria Magdalena, Salome, ras Maria nande Jakup si kitik ras Joses. Kalak enda enggo ngikutken Yesus, janah nampati ia sanga ia i Galilea. Nterem denga i je diberu-diberu si deban ras Yesus si reh ku Jerusalem. Enda me buktina Dibata Maha Pengasih. Sada ngenca anakna berekenna mate ka i kayu persilang. E maka bagenda ningku rusur. Dibata e la tanggungina engkelengi manusia. Dibata e la tanggungina engkelengi. Lang kita kak nus orang-orang tua ngadi jaga kekelengenndu nandangi anak ya, cubaken. Banci nge nggit kam keri duitndu nandangi anak. Terseng je nge ngenca, lang kesahndu labo kam berekenca. Oe. Tapi Dibata ndai uga, la tanggungina engkelengi manusia. Ban ngena kal atena manusia. Ban ngena kal atena manusia, e maka njadiken manusia pakak dunina, njadiken si nasa lit, jadilah terang. Jadilah i bas taneh nari rubia-rubia si galang ras si kitik. Ma bage nina, njadiken manusia pakak dunina. Marilah sijadiken manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita. E maka manusia seri ras Dibata. Menam seri ras Dibata. Gambar Dibata. E maka la tanggungina engkelengisa. E maka reh ia, katakenna ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." La mabanci kalu nanami. Mabanci bage nina, ban dosandu nge, la bage nina. Enda pe kuakapndu. Ia ka reh, ia ka mate i kayu. Sine. Jam 12 ciger seh jam 3, gelap kerina daerah e. Daerah kai? Daerah ingan Yesus ipakuken. Bukit Golgota. Engkai maka gelap nindu bage, mbue penafsir. Lit deba katakenna ma, enda me sangana rawa-rawa Dibata ndai man Yesus. Rawa-rawa si arusna kita ngalokenca. Enda sangana itimpaken man Yesus. Seharusna kita iukum. Bas wari si ndai, iukum me Yesus gelah banci aku ras kam pulah. Jam 12 ciger gelap kerina daerah e. Jam 3 serko Yesus alu megang. Uga nina, "Eloi, Eloi, lama sabatani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingken Kam?" Uga kak maka bage perserko Yesus. Ise kita jawabsa. "Engkai maka aku itadingken Kam?" nina man Dibata. Enda perserko manusia enda. Enda perserko kalak perdosa enda. E maka ence manusia erdosa, dahndu pelawes Dibata ia bas Taman Eden nari. Sirang ia ras Dibata. Sirang ertina uga, lanai lit hubungenna ras Dibata. Ia enggo nggeluh sisada, mampa-mampa. Enda me perserko enda ndai me perserko kalak perdosa. Uga nina ndai, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingken Kam?" Tadingken Dibata akapna ia. Engkai maka bage? Ban sangana ia ngelakoken pengalemi dosa, gelah banci dosaku ras dosa-dosandu ialemi. Nah. Terus, kuli selari. O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingken Kam? Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus serko, e maka nina, "Begikenlah, idilona Elia." Salah pemegi kalak ndai, wah. Salah pemegina. E maka mintes kiam sekalak ncelupken bunga karang ku anggur si macem, jenari icucukkenna ku ujung galah, kenca bage idudurkenna gelah icepcep Yesus, nina, "Si timai cuba, reh kin Elia pesusur Ia i datas kayu persilang e nari?" Enda sada banci, enda ndai celupken enda ndai ma anggur macem. Ma bage, ya, kurangi suina ras ngolok-ngolok denga nge enda. Itokoh-tokohina denga Yesus. Nah, terusken. E maka nderkuh Yesus alu megang sorana, jenari keri kesahna. Adi bas Injil Johanes, "Ku bas tanNdu kuendesken kesahKu." Jenda pe keri kesahna. Nah, terusken. Paksa e merigat kire-kire rumah pertoton. Erbelah dua das nari ku teruh. Enda angkandu e. Paksa si e, paksa kai? Paksa keri kesah Yesus ndai merigat kire-kire rumah pertoton. Rumah pertoton enda je hadir Dibata. E maka adi bas zaman e la kita banci sembah i jenda, harus Jerusalem. Jangan hadir Dibata. E maka lit je rumah pertoton, lit je kire-kire. Man kai kire-kire ndai? Arah bas tempat kudus, tempat maha kudus. La banci ku bas, imam ngenca banci ku bas. Imam kelang-kelangta jumpa ras Dibata. Kita la banci jumpa Dibata. E maka ertina jenda, merigat kire-kire rumah pertoton, lanai lit kelang-kelang jumpa ras Dibata. Enggo merigat das nari ku, enggo banci kam ku tempat maha kudus. Enggo banci kam jumpa ras Dibata nai, lanai lit imam. Kuli. Paksa si e merigat kire-kire rumah pertoton erbelah dua das nari ku teruh. Kepala perajurit si tedis i je ngidah Yesus nderkuh seh mate, e maka nina, "Tuhu-tuhu Ia Anak." Kai nina? Idahna, enda kepala perajurit, si makuken Yesus, si niksa Yesus, si nangkap Yesus. Uga nina, "Tuhu-tuhu Ia Anak Dibata." E maka sanga Yesus ipakuken ndai pe jadi pertobaten. Kai pertobaten? Kepala perajurit. Akuina Yesus ndai Dibata. Gua kak maka akuina. Nina si beluh ma, biasana adi pakuken jelma, pasti sumpah serapah ndarat arah babahna. Sumpahina kalak si makuken ia ndai. Yesus la lit sada kata, sengkebabah kata si la mehuli pe la lit belaskenna sanga ia ngenanami kiniseran. Uga kak nina, "O Bapa, alemi kalak enda, sebab la tehna kai si bahan." La lit adu maha pengasih ia. E maka idah kepala perajurit ndai, uga pengakunna, "Tuhu-tuhu ia Anak." Lit pengakun, jadi pertobaten. Nah, terus kuli. E maka nderkuh Yesus alu megang sorana jenari keri kesahna. Paksa si e pe merigat kire-kire rumah pertoton erbelah dua das nari ku teruh. Kepala perajurit si tedis i je ngidah Yesus nderkuh seh mate, e maka nina, "Tuhu-tuhu ia Anak Dibata." Enda pengakun nandangi Tuhan Yesus. Time Yesus pengakun. Time Yesus pengakunta sekalak. Nah, lit pe piga-piga diberu natap i dauh-dauh nari, enda saksi. Maka tulisken enda betul kejadinna, Yesus nge si pakuken ndai, Yesus nge si nderkuh ndai, Yesus nge si mate ndai. Ise saksina? Lit piga-piga diberu natap i dauh-dauh nari, i je pe Maria Magdalena, Salome, ras Maria nande Jakup si kitik ras Joses. Kalak enda enggo ngikutken Yesus, janah nampati Ia sanga Ia i Galilea. Nterem denga i je diberu-diberu si deban si ras Yesus reh ku Jerusalem. I jenda me dosa ialem Isa i kayu persilang. Kupedah. Merigat kire-kire rumah. E maka kuakap ndai, bak pengakun kepala prajurit ndai. Tuhu-tuhu ia Anak Dibata. Sengkebabah ranan pe la lit si la mehuli ndarat i bas babah Yesus nari, sanga ia isiksa. Sanga ia iligasi. La ngerti secara si nterem enggo nin kalak, e kap si erpemeteh ningku ndai, pasti lit sumpah serapah ndarat i bas babah kalak si ukum nari. Yesus la bage. Sibuka cuba 2 Korinti, 2 Korinti 5 ayat 21. 2 Korinti. Telu Korinti. 2 Korinti halaman 283. 283. Engkai kin maka Yesus pakuken? Enda sebab. E maka lit ka ngatakenca, uga nina, ban ia erdosa nina, katakenna Yesus dosa. Tapi enda sebabna. Oke. Berat dulu, 2 Korinti. 2 Korinti 5 ayat 21, halaman 83. Halaman 83 ia arah kemuhen datas. Sudah. Buka? Oh, 283. 2 Korinti 5 ayat 21. Oke. Aminna Kristus pe la erdosa, enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta, gelah i bas persadanta ras Kristus kita irembakken mulihken ras Dibata. Jadi ersada banna, la banna tek. Uli. Aminna pe Kristus la erdosa, e maka kematen Yesus ndai labo ban dosana, ban dosa-dosangku nge. E maka adina si nin umpamana bas Jesaya 53 akap nina, ban bekas lintangna maka kita malem. Gelah kita kula ia iukum. Uli. Aminna Kristus pe la erdosa, enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta. E maka kematenNa i kayu persilang mersan dosa-dosa manusia. Gelah i bas persadanta ras Kristus, kita irembakken mulihken ras Dibata. Tentu kai Kristus, e la banna Yesus. Kristus enda jabaten. Kai ertina jabaten? E maka ninta nai ma merigat kire-kire rumah pertoton ma. Adi lenga merigat kire-kire rumah pertoton, lit imam. Ence merigat kire-kire rumah pertoton, lanai lit imam. Yesus me imam. Enda sada. Imam me bage. Kristus enda sada ertina imam. Peduaken nabi. Peteluken raja. E maka si mate i kayu persilangen ndai, jabatenna imam, nabi, raja. Oh, e maka la tanggung niku ndai, nggit kadu mate rajata guna kita. Nggit kadu presiden mate guna kita, lo tuhu. Tapi ia nggit, ia la erdosa, ibahan Dibata ia si mersan dosa. Gelah i bas persadan, banna istilah ersada. I bas persadanta ras Kristus, kita irembakken mulihken ras kai sungkun. E maka seh kal Ia Maha Pengasih, seh kal Ia Maha Penyayang. Enda buktina. Ia la erdosa, tapi Ia nderkuh mate i kayu persilang. E maka Dibata kalak Kristen ngenca nggit mate guna kalak perdosa ka Ia, la guna kalak bujur. Enda du, adi guna kalak bujur, adu murah kal masa jelma nggit. Tapi guna kalak perdosa sada kal ngenca, e me Yesus Kristus. Ai, sus ku telu, ku telu ma. Kuli ko ge keputusan kuli. Aminna Kristus pe la erdosa, enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta, gelah i bas persadan ras Kristus kita irembakken mulihken ras Dibata. Kita nina. Ayat 1, turunna. Kami selaku Tuhan, kami selaku teman Tuhan, erdahin mindo man bandu, gelah ula isia-siaken kam lias ate Dibata, si enggo ialokenndu. Begikenlah kai si ikataken Dibata i bas Pustaka Si Badia, "I bas paksa si mehuli kuakap, enggo kubegiken kam. I bas wari keselamaten, enggo kusampati kam." Nehenlah. Genduari kap paksa si mehuli e, janah genduari kap wari keselamaten e. Gundari wari keselamaten, gundari wari si mehuli. Engkai maka bage? Terang man bandu Yesus ndai, Dibata si ngalemi dosa i doni. Ras kematenNa i kayu persilang ndai, guna nasapken dosa-dosa. E maka ndai bana ndai, marilah sidungi, kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. E maka dosa e sada ngenca banci. Enggo tehndu pe Yesus si ngalemi dosa, arus belaskenndu. Arus kataken bana. Timena pengakun babahndu. Timena pengakun babahndu. Labo banci ia, enggo kueteh Yesus, Dibata, Ia si ngalemi dosa. Enda dosaku, la bage. Timena. Timena pengakun babah. Sini cuba sana, enda me penutup si banna, Roma pasal 9. Enda me pengakun babah. Enda pengakun babah. Roma pasal 9. Roma pasal 10 ayat 9. Halaman 247. Halaman 247, Roma pasal 10 ayat 9. Enggo tepuk. Adi ngaku kam alu babahndu. Ada pengakun ndai. Adi ngaku kam alu babahndu, Yesus Tuhan kap. Janah tek kam i bas pusuhndu, maka Yesus enggo pekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Terkelin jadi selamat. Sebab alu pusuh me kalak erkiniteken, seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku, seh maka ia ikelini, iselamatken. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, ise tek bana la kecewa. La kam kecewakenna. Sebab ia kal si nebusi kam. Ulih ko. Adi ngaku kam alu babahndu, kai si enda perlu aku alu babah? Yesus Tuhan kap. Janah tek kam i bas pusuhndu, maka Yesus enggo pekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Sabap alu pusuh me kalak erkiniteken, seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku, seh maka ia ikelini. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, ise tek bana la kecewa. O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingken Kam? Ah, ndai perenderku kalak perdosa. Ndiga nai kam ngaku dage? Ndiga nai kam ngaku alu babahndu, Yesus ndai Tuhan? Ndiga nai akukenndu dosa-dosandu man Yesus? Ise kita nungkun ya? Cobaken. Kai si idalanken Yesus kerina mulai ia menderita, mulai ia lahir sampai disalib. Weh. Enggo tertulis bas kitab para nabi. Enggo. Janah enggo melala idah si nalibken Yesus ndai, guru-guru agama ndai, imam-imam kepala ndai. Enggo. Kai nari nge si ingin buktikenna bahwa kerina enggo tersurat dan dilakukan oleh Yesus. Enggo maka itu. Kai nge si arapkenna nari ate guru sebagai kai nari kin si arapkenna adi enggo lit kerina buktina bahwa kai si ilakuken Yesus e kerina enggo tersurat i bas kitab para nabi. Cukup maka la tek bagi kudu. Oh, mamang teku. Kai mana nge si harapken? Sada kalak enda tersandung. Jusup bapana. Mama Maria nandena. Atena min ndai tubuh ia bas istana. E maka ia tersandung. E maka ia tersandung. E maka ia tersandung. Arapkenna ndai reh ia dalam kemegahen. Senari ingetndu ceritana naik keledai ia ku Jerusalem. Ate kalak enda naik kuda ia. Tentu kuda lambang perang. Iusir min kalak Roma, perangi. E maka dah dua ada katakenna, kiam Yesus kan kalau si Yesus tadi kena ia. Bagi Yesus jadi raja guna reh. Bas jabu susu. Nandena Maria. Iya. Nah, beda lu pandangan kalak Yahudi, politik, apokaliptis, ras, apa, yuridis religius, me, itu pandangan kelompok Yahudi. Enca enggo idahna me, ai awal nama. Enca enggo idahna kataku si terkoyak Bait Allah, bagi ndai kerina enggo tanda-tanda. Janah Yesus pe ngatakenca sudah selesai. Enggo dalankenna kerina kai si enggo tersurat, kai maka tetap kalak enda la tek. Bagi pikiranku, bagi. Ue, kai, dasarna enda ndai ngenca. Dasarna enda ngenca. Uga kak nina. Ma anak Jusup ia. Seninana kami i jenda, masih tanda nande bapana. Oh, la dena. La tidak usah beri kira-kira begitu. Lalu pulai Pilatus tengah tadi, lagi. Kusi la dena. Uga kak ndu maka asa gundari adi Injil Matius, Injil Matius enda guna kalak Jahudi. Bas kalak Jahudi enda penting kal terombo. E maka Injil Matius ngendu minda ndu katakenna je terombo Yesus Kristus. Bacana pe enda la ia tek. Idahna lalap Maria enda. Idahna lalap kandang asu-asu. E la deket ukurna. Tapi me bas kitab Yesaya pe mengatakan bahwa ia lahir dari keturunan Daud. Maria Yusuf itu keturunan Daud, kan? Keturunan Daud enda dalam pikir ada raja. Daud e raja e. Mamahantu, Muhammad e. Yusuf kan tukang kayu. Memang garisna je harus je garisna. Tapi raja lain. E maka ceda kal ukur kalak enda, Yesus reh naik kelede. Atena naik kuda. Kelede tanu kira kelede? Kelede lambang perdamaian. Kuda lambang peperangan. Di perang Rom nina. Yesus la bage. E maka, uga maka asa kuda la tek itu, ukum Dibata ia. Maka lu kataken Dibata, kuukum pagi. E maka betul. Kai si nas gak jolui, tentu nina, kami nanggung dosana ras anak-anak kami, bage guru-guru agama. Dung e kencaken kalak Jahudi. Ma tahun piga, tahun piga, tahun 76 ia mulih ku kutana. La lawes Dibata kerinana taneh Israel nari. Bana ndai, kami nanggung dosana ras anak-anak kami nina. Tumpaken Dibata bana. Bage. Maka la tek, ban, biar kena ukurna. E maka sada nari ma, adi Paulus ngatakenca, labo lalap ipikirken Dibata ukur kalak enda. Adi ia kari erlebuh, bapa nina mis aloina. Ai mis aloina, oh, anakku nina. Memang kebedaan kari soranta ras sora kalak Jahudi erlebuh. Kalak Jahudi erlebuh, mis aloina. Adi kita, e la. La, e maka Paulus katakenna, labo lalap ipemersik Dibata ukur kalak Jahudi. Saja ngenca nimai kuh bilangenna. Lit denga kosong surga guna kalak si la Jahudi. Takam kari je. Oh, takam kari je. Lit denga kosong guna kalak si la Jahudi. Enda Bapak. La pikirken Dibata la ukur. Kam enggo kin pernah akuken dosandu man Yesus? Puji Tuhan. Adi enggo. E maka enggo ada pengakuan ndai, tuhu-tuhu ia anak Dibata artina kai? Dibata. Lah, otak dulu. Anak Dibata ertina Dibata, e maka ia ngenca berhak ngatakenca, "O anakku, dosandu enggo ialemi." E maka si ngatakenca pe bas Johanes, Jesaya pasal 1 ayat 18, "Mari sidungi cakapta," nina Yesus. "Mari sidungi cakapta, kam enggo mbiring bagi tengkuang, kuperidi kam gelah mentar bagi kapas." Yesus. E maka bagi perengguda ndai, adi la Yesus la banci, gelap dunia. Adi la Yesus. Gelap dunia. Uga itu, Bang? Bage, ue, gelap dunia. Tidak ada pengharapan. E maka katakenna bas Johanes pasal 1, "Kata e me ulu kegeluhen." La lit harapan. Adi la kin reh Yesus. Sia-sia kerina. Uga, Bang? Pengikut Yesus. Ai, ue, enda ka level si tertinggi ini ya. Ue, harus. E maka dikira rahasia Kristen, lalu berkorban Dibata. Dibata kalak Kristen sangkit berkorban. Berkorban guna kalak si dosa kaya, labo guna kalak benar. Lah, adi benar kal aku, ndai tokoi kalak nggit kam je, mbela aku me payo nge. Enda aku si salahna, bela Yesus. Bangkakndu. Lit kal kurangna. Ai lanai kal lit kurangna. Si kurangna sada ngenca. Langa akukenndu dosa-dosandu man Yesus. E maka merigat kire-kire Rumah Pertoton ertina kai, enggo banci kam ku ingan Dibata ndai. Lanai perlu imam. Sebab, ndai maka katakenna Kristus ma, Kristus enda ertina imam, nabi, raja. Ia, e maka imam ndai enggo persembahkenna geluhna. Persembahkenna geluhna ku lebe-lebe Dibata. E maka jenda katakenna enda ma, nebusi nterem jelma maksudna jenda, endeskenna geluhna ndai, endeskenna kesahna ndai, amburkenna darehna ndai, ku lebe-lebe Bapa si ni Surga. Gelah pernembeh ate Dibata ndai ipepalem. E maka bas Roma 3:25 katakenna, Dibata netapken ia jadi sada persembahen. Baru persembahen ia. Dibata netapken ia jadi sada persembahen, gelah arah ia ngkorbanken dirina seh mate. Kerina dosa-dosa manusia isasapken dingen pernembeh ate Dibata ipepalem. La nembeh ate Dibata kam, adi la kin mate Yesus i kayu persilang. I tengah sukuren kena, enggo bias sukurenndu? Oh. Buaya. Enda me wari si mehuli. Enda me wari si mehuli. E maka lit pengakun kepala prajurit ndai. Malah tak taki, mungkin ia pilih kasih nang Yesus, itu gua merasa tak. Adi yang kepalana, ma ia nge bertanggung jawab penuh atas penyiksaan Yesus. Tapi e pe pulah Yesus. Ban lit pengakunna, tuhu-tuhu ia anak Dibata. Adi enggo lit pengakun bagenda, ipulahi Tuhan Yesus. Ertoto kita. Enggo begi kami maka Yesus mate i kayu persilang. Nderkuh Yesus ban itadingken Dibata. E me pernerkuh kalak perdosa. Kalak perdosa ndai sirang ras Dibata. E maka aminna Kristus pe la erdosa, enggo ibahan Dibata, maka Ia si mersan dosa-dosanta, gelah i bas persadan manusia ras Kristus, mulihken ia irembakken ras Dibata. Bujur Tuhan Yesus, enggo idah kami uga ialamindu gelah banci kami pulah i bas dosa-dosa e nari. Gelah banci kami jumpa ras Dibata ndai, kire-kire Rumah Pertoton pe merigat das nari terus ku teruh. Bujur Tuhan Yesus, sada mindo kami man bandu. Gelah Kesah Si Badialah erbanca angka kami perkatanNdu enda ndai. Ula kal kami ilewatkenNdu. Bujur Tuhan Yesus, enda me pertoton kami man bandu. Amin.